당아즈 다리 많은 거 야르체 전문 디토리아 지 잘람기니 신신나겐기 파즈와 긴둥이데 줌바데 줌마나 Chciałbym przede 오다 wszystkim powitać wszystkich, 다는 którzy 신기 딘지 słuchają nas przez internet. 삼신도 Witam wszystkich członków 오나마 Sangi, 나는 witam mniszki i mnichów. 다는 신기지 대바단 덴베기 Witam wszystkie wielkie istoty, które świadomie odrodziły się. Witam wszystkich nauczycieli, wszystkich przyjaciół w Dharmie i wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. 다 다리 들인질이야다 망고 야르쳐야 된다 너니 그 초투시 마셔야르바 너니 야르쳐야 뒤 다부 체비나 안 Więc 거지 dzisiaj kontynuujemy nauki Marngok, letnie nauki, które mieliśmy w ostatnim roku również. 아니 공식하고 좀 쳐. 아니 바 유로래야 패 어린애 유로를 패 Rok temu mieliśmy przygotowanych 15 czy 16 wykładów, ale tak się akurat wydarzyło, że jego świątobliwość Dalaj Lama był wtedy w Europie i wracając ze Stanów Zjednoczonych do Indii i uważałem, że wówczas musiałem udać się i zobaczyć z jego świątobliwością Dalaj Lamą, dlatego ostatecznie rok temu mieliśmy tylko 8 nauk. Będziemy kontynuować więc od miejsca, w którym przerwaliśmy rok temu. Więc co do tej pory omówiliśmy? Teraz chodzi o to, że będziemy rozmawiać o tak zwanych 10 niedozwolonych działaniach albo 10 punktach. Poprzednio mówiliśmy już o wczesnym buddyzmie, pierwotnym buddyzmie, mówiliśmy o rozwoju sangi. Od czasu, kiedy Buddha się pojawił, aż do jego parinirwany, mówiliśmy o sytuacji politycznej tamtego okresu. Mówiliśmy o naukach, o tym, jak się te nauki szerzyły. Mieliśmy sytuację społeczną, sytuację sangi. Więc generalnie omówiliśmy ten okres od momentu, kiedy Buddha się pojawił, do jego parinirwany. Jeśli chodzi o politykę, to mówiliśmy o relacjach między różnymi królestwami tego okresu. Mówiliśmy o arhatach, czyli o starszyźnie, o tak zwanych starszych, którzy mieli za zadanie chronić nauki. Był to m.in. Ananda, który zapamiętał wszystkie nauki Buddy. O tym wszystkim już mówiliśmy. Można na to wszystko spojrzeć z różnych perspektyw. Omówiłem również o ogólnej sytuacji w Indiach, jak to wyglądało od strony politycznej, od strony społecznej. Również o związkach między społeczeństwem indyjskim, czy relacjach między społeczeństwem indyjskim i Sangą. No i również mówiliśmy o pierwszej Radzie Buddyjskiej, która nastąpiła już po parynirwanie. Pamiętamy, że ta rada została zwołana wkrótce po odejściu Buddy i jej zadaniem było zebranie wszystkich sutr i tekstów Vinai. Więc chodziło generalnie o zebranie wszystkich 3 koszy nauk, ale większość współczesnych badaczy mówi, że tak naprawdę wtedy jedynie sutry i Vinaje udało się zebrać. Było to pierwsze tego rodzaju spotkanie, dlatego mówimy, że jest to pierwsza rada.
안 남바 상계베기 템바 세네 장도 Buddyzm 남바 nadal się rozwijał po odejściu Buddy. Nauki nadal były szerzone w różnych miejscach. Natomiast społeczeństwo buddyjskie, ta sanga również doświadczyła bardzo wielu zmian. Nauki szerzyły się jeszcze bardziej niż wcześniej, ale powstały również liczne problemy i powstało dużo zgody. Ze względu na te wszystkie problemy, ostatecznie sanga buddyjska podzieliła się na dwie frakcje. I to jest ten oryginalny, pierwotny podział na szkoły buddyjskie. Tak to zresztą określa również historia, podział na dwie główne buddyjskie szkoły. I w momencie, kiedy to się wydarzyło, kiedy doszło do tego podziału, mniej więcej w tym samym czasie zwołano drugą Radę Buddyjską. I właśnie o tym chcemy dzisiaj powiedzieć. Jak się ma do siebie właśnie ta druga Rada Buddyjska i podział na dwie szkoły? Jakie były przyczyny zwołania tej drugiej Rady Buddyjskiej? O tym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Więc kiedy o tym wszystkim mówimy, kiedy mówimy o tych dwóch szkołach, które się pojawiły i o drugiej Radzie, musimy powiedzieć o tak zwanych 10 punktach albo 10 niedozwolonych działaniach. To jest taki katalizator powstania zwołania tej drugiej Rady, ale musimy tutaj rozważyć dwie rzeczy. Po pierwsze, jakie są warunki, czy jakie okoliczności doprowadziły do tego rozłamu. Więc albo było to owych 10 punktów, czy 10 niedozwolonych działań, albo było to tak zwanych 5 działań Bikshu Mahadevy, ponieważ był taki Bikshu Mahadeva, który nauczał tak zwanych 5 niedozwolonych działań i to doprowadziło do tego rozłamu. Czyli to jest jeden punkt widzenia, a drugi punkt widzenia, że było to 10 niedozwolonych działań, o których będzie mowa dzisiaj. Druga rzecz jeszcze to pytanie, czy owych 10 niedozwolonych działań rzeczywiście doprowadziło do rozłamu na dwie szkoły, czy też były jedynie takimi zalążkami, czy były one takim zarzewiem tylko, które dopiero później przełożyło się zrodziło przyczyny, które faktycznie doprowadziły do rozłamu, a więc niekoniecznie tych 10 punktów, tych 10 działań były bezpośrednią przyczyną rozłamu. Więc o tych 10 działaniach musimy porozmawiać. Więc to, co jest dla nas w tym momencie najważniejsze, to zrozumieć, co to jest owych 10 punktów, czy też 10 niedozwolonych działań. Omówimy to, powiemy sobie tutaj o takiej ogólnej sytuacji, tle historycznym. Potem powiemy o konkretnych sytuacjach, które doprowadziły w ogóle do tym, że te 10 niedozwolonych działań stało się tematem rozmów. I potem powiemy o tym, jak zwołano drugą Radę Buddyjską. Więc zaczniemy od omówienia sobie takiego ogólnego tła historycznego.
Większość i do dzisiaj ocalałych tekstów buddyjskich omawia wydarzenia, które doprowadziły do drugiej Rady Buddyjskiej. Więc omawia te wszystkie okoliczności i takim katalizatorem bezpośrednim według wielu tekstów było to, czy mnisi i mniszki mogą przyjmować złoto i srebro. Czy jako jałmużnę mogą przyjmować złoto i srebro, czy też według dzisiejszych naszych warunków pieniądze. Więc od tego zaczęła się debata. A więc po parinirwanie Buddy, buddyzm nadal szerzył się, rozpowszechniał w wielu regionach Indii i nie tylko Indii, więc szerzył się na terenach w górę rzeki Jamuny, która jest dopływem Gangesu. I między innymi takim ośrodkiem buddyjskim, który się pojawił, było miasto Mathura, leżące nad Jamuną. I to był taki punkt północny, można powiedzieć, czy północno-zachodni, gdzie był taki najbardziej wysunięty ośrodek buddyjski na zachodzie Indii, północnym zachodzie Indii. Mathura jest bardzo ważnym, czy stała się bardzo ważnym ośrodkiem buddyjskim, ale również jest bardzo ważnym, bardzo świętym miejscem dla hinduistów, ponieważ tam urodził się Krishna, jedno z najważniejszych bóstw hinduskich. Urodził się w mieście Mathura. Jest to emanacja Shiwy i jego miejscem narodzenia. Za to miejsce narodzenia uważa się właśnie Mathurę. Jest to więc miejsce bardzo święte dla Hindusów, dla hinduistów. Tym niemniej, my oczywiście, dla nas najważniejsze jest tutaj patrzenie na to miejsce z punktu widzenia buddyjskiego. I właśnie w tym rejonie buddyzm był bardzo silny przez pewien okres. W szczególności był to główny punkt, główny ośrodek szkoły Sarvastivada. Stamtąd nauki Sarvastivady szerzyły się dalej. Mówiłem już o tym poprzednio, mówiłem, jeśli chodzi o historię, że czcigodny Katyayana, który był uczniem Buddy, właśnie udał się do Mathury i tam nauczał dharmy. Nauczał dharmy właśnie w tym rejonie. To jest miasto, które mieści się między dzisiejszym Delhi a Agrą. Nie ma natomiast żadnego wspomnienia, nie ma żadnej wzmianki o tym, żeby sam Buddha kiedykolwiek udał się do miasta Mathura, więc uznajemy, że nigdy tam osobiście nie był. Więc generalnie, kiedy tak mówimy o tych Indiach zachodnich, tym średnim i górnym biegiem rzeki Ganges, tam przede wszystkim dominował braminizm. Więc ponieważ tam dominował braminizm, to normy socjalne były bardzo konserwatywne. Było to bardzo konserwatywne społeczeństwo. Społeczeństwo bardzo przywiązane też do takich tradycyjnych sposobów życia. Natomiast na wschodzie, od tego środkowego biegu do ujścia rzeki Ganges, tam narodziła się tradycja praktyk śramanów. To jest pewien rodzaj praktyki, który był bardzo rozpowszechniony w dawnych Indiach, między innymi wyrzeczenie się życia świeckiego, praktykowanie ascezy, praktykowanie celibatu i życie na bazie jałmużny. To były cechy szramanów. I później również buddyści kontynuowali tradycję szramanów i dlatego czasami mnichów też nazywamy szramanami, ponieważ oni to samo postępowanie również praktykowali. Więc w tych rejonach wschodnich, gdzie dominowała tradycja szramanów, a mniej było braminizmu, tam te normy społeczne były luźniejsze.
Więc były normy luźniejsze, panowała większa wolność. Więc kiedy dharma pojawiła się, czy szerzyła się w tych dwóch regionach, w zachodnim regionie i wschodnim regionie, różnice polegały na właśnie podejściu do dharmy, do dyscypliny. Na zachodzie było to bardziej takie konserwatywne, bardziej takie, trzymali się bardziej tych zasad, a na wschodzie było to o wiele bardziej luźne, było dużo więcej wolności. I dotyczyło to przede wszystkim Vinai, czyli dyscypliny klasztornej. Więc różnica między zachodnią sangą i wschodnią sangą w Indiach, jeśli chodzi o Vinaje, były bardzo duże i dużo na ten temat debatowano. Na wschodzie przede wszystkim takim miejscem, jednym z takich ośrodków bardzo ważnych było Vaishali. Teraz kwestia pojawia się, kiedy tak naprawdę ta druga Rada Buddyjska została zwołana. Było to przynajmniej 100 lat po odejściu Buddy, być może nawet 200 lat. Na wschodzie, w Vaishali, czyli właśnie w tym ośrodku, bardzo ważnym ośrodku Sanghi we wschodnich Indiach, tam była taka grupa bikszu, którzy określano ich bikszu Vijiputry. Oni pochodzili z pewnego miejsca, które się nazywało Viji i tam były takie mnich Vijiputra i grupa mnichów wokół niego skupiona nazywała się właśnie, to byli mnisi Vijiputry. I u nich pojawiła się właśnie ta kontrowersja 10 punktów, ponieważ oni praktykowali 10 tak zwanych niedozwolonych działań, właśnie dlatego, że na tym wschodzie panowała większa wolność. Oni nie praktykowali Vinai, dyscypliny, tak ściśle jak poprzednio, jak dawniej. I właśnie szczególnie 10 działań, 10 niedozwolonych działań stało się tu przyczyną debaty. Jeszcze raz, tak jak powiedziałem wcześniej, na zachodzie nie było takiej wolności, więc tam sanga była bardzo mocno przywiązana jednak do tej dyscypliny, pierwotnej dyscypliny Vinai, a na wschodzie poczynano sobie trochę luźniej. I był w tych zachodnich Indiach jeden z bikszu, jeden z arhatów starszy, który nazywał się Jasia. I on jako pierwszy zobaczył, że jest to bardzo poważny problem. Więc on dowiedział się, że mnisi z Vaishali praktykują owych 10 niedozwolonych działań, uznał to za bardzo niebezpieczne. Więc Jasia faktycznie nazywał się Jasia Kakandakaputta. Jego faktyczne imię Jasia Kakandakaputta, w skrócie Jasia, a czasami nazywano go również Jasioda. Pod tymi imionami pojawia się w tekstach. Po tybetańsku Trakpa i w pomniejszych tematach tybetańskiej Mula Sarvastivady na ogół Vinai jest tam określany jako starszy Jasia, czyli Arhat Jasia. Tak czy inaczej, chodzi o tę samą osobę, tylko pod różnymi imionami. Więc mówimy o tym człowieku, o Jasi i według 10-częściowej Vinai Sarvastivady Jasia był uczniem Anandy. Urodził się jako bramin w bramińskiej kaście, a później przyjął schronienie, wyrzekł się życia świeckiego, był bardzo mądry, miał ogromną wiedzę
i był, osiągnął stan arhata i był bardzo, bardzo ważnym arhatem, był bardzo wpływowym starszym na tym zachodnim terenie. Więc to jest takie wprowadzenie do tła. A teraz konkretny incydent. Więc tenże starszy Jasia udał się na wschód. Udał się na wschód do miasta Wajsialin. I zobaczył, kiedy tam się znalazł, że mnisi z tamtych regionów, mnisi z Wajsiali przede wszystkim, 8, 14 i 15 dnia miesiąca napełniali swoje miski żebracze wodą, a następnie udawali się do miejsc, gdzie znajduje się dużo ludzi, do miejsc zgromadzeń i żebrali tam o złoto i o srebro. Jasia to zobaczył. I kiedy to się działo, kiedy mnisi żebrali, prosili o złoto i srebro, niektórzy świeccy zastanawiali się, o co chodzi, dlaczego tak jest, dlaczego oni żebrają o pieniądze tak naprawdę, bo nie było to dozwolone, więc wielu ludzi nie dawało im złota i srebra. Niektórzy to krytykowali. Uważali, że śramanery, że dzieci siakiów nie powinny żebrać o złoto i o srebro i powstał problem. Byli też i tacy, którzy dawali mnichom złoto i srebro. Generalnie rzecz biorąc, w tym na tych terenach średniego biegu rzeki Ganges, na tych równinach gangesowych, to było społeczeństwo bardzo dobrze rozwinięte gospodarczo. Tamtędy wiodły szlaki handlowe, więc mieszkańcy miast generalnie mieli przy sobie dużo pieniędzy, czy też dużo złota i srebra. W związku z tym stopniowo tradycja, że mnisi zamiast żebrać o pożywienie, żebrali o pieniądze, złoto i srebro, powoli się ta tradycja rozwijała się. I mnisi zaczęli, wiedząc, że ludzie mają dużo pieniędzy, zaczęli prosić właśnie o złoto i srebro. Dzisiaj dla nas to nie jest nic niezwykłego. My dzisiaj zamiast srebra i złota mamy pieniądze, więc mnisi dostają ofiary pieniężne, zwłaszcza banknoty, i to nie jest nic niezwykłego dla nas dzisiaj. Ale wówczas było to zjawisko nowe. Ono się dopiero rozwijało, ono się dopiero pojawiło. Pierwotnie mnisi i mniszki prosili o pożywienie. I dlatego pojawił się ten problem i trzeba było to przedyskutować, czy jest to właściwe. Dawniej mnisi i mniszki prosili o pożywienie, prosili o napoje i w ogóle nie było takiej tradycji, żeby prosić o złoto i srebro. Natomiast w tym miejscu i w pewnym okresie ta tradycja zaczęła się pojawiać, i ponieważ to nie pasowało do praktyk dawnej sangi, zaczęto o tym dyskutować. Świeccy o tym dyskutowali i właśnie ów starszy Jasia, kiedy tam przybył i to zobaczył, również się nad tym zastanawiał. Był problem, czy jest to zgodne z winają, czy też nie. Czy mnisi i mnisi powinni przyjmować pieniężne datki, czy też nie. A więc w tamtym czasie jeszcze bardzo się trzymano jednak zasad Vinai i w związku z tym trzeba było to rozstrzygnąć. Starszy Jasia powiedział tymże bikszu, którzy przyjmowali te ofiary, że proszenie o złoto i srebro nie jest
że to jest niedozwolone, że to zachowanie, to postępowanie nie jest zgodne z Winają. I mówi o tym na przykład 30 tom pięcioczęściowej Winai Mahisiasaki. Mówi, że w tamtym czasie Jasia powiedział bikszu, którzy się zgromadzili w takiej wielkiej, kilkukondygnacyjnej sali Kutugara na jeziorze Małpim, że wy przyjmujecie złoto i srebro. Nie powinniście tego robić, nie powinniście o nie prosić. Jeżeli bowiem jeżeli żebracie w sposób nieprawidłowy, jest to obraza zarówno dla dającego, jak i dla odbierającego. I ja słyszałem to bezpośrednio od Buddy, tak powiedział. I że jest to upadek, jest to wina i dotyczy to świeckich, i dotyczy to bikszu, kobiet i mężczyzn w dowolnym wieku. Na to odpowiedzieli mnisi z Wajsiali. To znaczy, Jasia mówił to nie tylko bikszu, ale mówił to również świeckim ludziom z tego miejsca, że jest to coś niewłaściwego, że mówił to również świeckim, nie powinniście dawać takich darów, gdyż jest to, jeżeli jest to dar niewłaściwy, to jest on obrazą zarówno dla dającego, jak i dla odbierającego i również to bezpośrednio usłyszałem od Buddy. Tak czy inaczej, Jasia uważał, że Budda nie pozwalał, aby przyjmować złoto i srebro i w związku z tym mnisi i mniszki nie powinni o to prosić, bo jest to niezgodne z Winają. I kiedy Jasia mówił to świeckim z tego regionu, oni się z tym zgodzili. Bardzo wielu ludzi zgodziło się z tym, że to nie jest prawidłowe i chwalili go za to, że to powiedział. Ale usłyszeli o tym właśnie mnisi z Wajsiali. Więc owi mnisi, owi bikszu Vajjiputty z Wajsiali, gdy o tym usłyszeli, no nie byli z tego zadowoleni oczywiście. Ponieważ ludzie zaczęli im mówić, że wy nie jesteście dziećmi Siakyamuniego i że popełniacie, że ci mnisi uważali, że Jasia, mówiąc w ten sposób do nich i do świeckich, popełnił upadek polegający na oczernianiu sangi i że uważali, że powinien wyznać swoją winę. Więc ponieważ uważali, że Jasia powinien się przyznać do tego, że oczernia sangę, Jasia nie słuchał ich. Uważał, że nie popełni żadnego błędu i korzystając ze swoich magicznych mocy, wzleciał w niebo i odleciał do Kaushambi. Taki był ten konkretny incydent, który tutaj o którym musimy pamiętać. To znaczy to, że wywajsiali mnisi przede wszystkim przyjmowali jako jałmużnę złoto i srebro. Jasia to zobaczył, powiedział im bezpośrednio, że nie wolno wam tego robić. To samo powiedział świeckim, nie wolno wam dawać złota i srebra. Ludzie w związku z tym w tym miejscu rzeczywiście przestali dawać, a mnisi byli z tego bardzo niezadowoleni i uważali, że Jasia popełnił upadek oczerniania sangi. Więc tak wyglądała ta sytuacja. Ten konkretny przypadek, który doprowadził do dyskusji.
Więc Jasia więc starszy Jasia oraz mnisi Vajjiputry z Vaishali zwołali całą sangę, zebrali sangę i postanowili przedyskutować tę kwestię. Więc Jasia, aby zaprzestać tym nowym praktykom, które uważał za nieprawidłowe, zebrał wielu starszych, wielu arhatów. Więc po pierwsze musiał wrócić na zachód, tam zebrał właśnie wielu starszych, wielu dobrze znanych starszych, wielu dobrze znanych arhatów, którzy wezmą udział w dyskusji na temat tego, czy te działania są dobre, czy nie, i poprosił ich, żeby wzięli udział w Radzie. Byli to starsi z regionu Mathura, przede wszystkim dwóch bardzo dobrze znanych. Pierwszy miał na imię Sambhuta, pochodził z regionu Mathura, a drugi drugie imię nie jest do końca jasne, ale to jest imię brzmiące coś w stylu Revata. Tak, nie mamy tutaj pewności dokładnie co to zapisów, więc Sambhuta z Mathury i Revata z rejonu Soreja zostali poproszeni o wzięcie udziału w debacie. Według niektórych tekstów Revata, ten drugi starszy, był zapytany właśnie o tych 10 nieprawidłowych działań, między innymi o przyjmowanie złota i srebra. Więc nie chodziło w tym momencie według niektórych tekstów tylko i wyłącznie o przyjmowanie złota i srebra, ale była lista 10 takich niewłaściwych działań. I mamy czasami problem, bo teksty mówią nam różnie, kto zadawał pytanie, kto pytał tych starszych o to, czy te działania są prawidłowe, czy nie. Na przykład 10-częściowa Vinaya Sarvastivady mówi, że Jasia osobiście pytał tych wszystkich różnych starszych, czy te działania są właściwe, czy nie. Natomiast czteroczęściowa Vinaya Mahishasaki również mówi, że osobiście pytał Jasia. W języku palijskim mamy kandakę, mamy palijską Vinaję kandaki i według niej najpierw Jasia udał się do Sambogi, do tego starszego o imieniu Samboga i zgromadzony wokół niego bikszu, a dopiero oni i Samboga osobiście pytał Rewaty, rozmawiał z Rewatą. Więc w różnych tekstach mamy różne opisy tej sytuacji. Kto tak naprawdę pytał, czy osobiście był to Jasia, czy też ktoś inny, ale tak czy inaczej, ktokolwiek zadawał pytania odnośnie do właściwości czy niewłaściwości tych różnych działań, to chodzi przede wszystkim o to, że wszystkie teksty są zgodne co do tego, że 10 punktów, 10 działań były dozwolone według mnichów z Vaishali, natomiast były niedozwolone według mnichów zgromadzonych wokół Jasi, tych mnichów z zachodu. A więc Jasia, Sambhuta czy Samboga zgromadzili się w Pataliputrze, dzisiejszej Patnie,
również w miejscu Avanti, w miejscu Dakinapatha. To byli archaci, którzy w tych miejscach przebywali. Zostali zgromadzeni, zostali wezwani z tych różnych miejsc, aby wzięli udział w Radzie. Poproszono ich, aby przybyli na Radę jako wsparcie. Mnisi z Wajsiali również zgromadzili bardzo wielu mnichów i wielu starszych, którzy mieli ich wspierać w ich punkcie widzenia. A więc było ich bardzo wielu z obydwu stron. Więc ostatecznie było 700 starszych, łącznie z zachodu i ze wschodu, 700 archatów i 20 000 osób wyświęconej sangi. I tych 20 000 osób, członków sangi, to nie byli archaci. Archatów było 700. Wyznaczono ostatecznie jako miejsce rady zagajnik Amrapali, który znajduje się w mieście Wajsiali. Tam ostatecznie odbyła się druga rada. I przede wszystkim wzięli w dyskusji udział starsi, czyli archaci. Ale ponieważ było ich 700, było to zdecydowanie za dużo. I ostatecznie postanowiono, że trzeba wybrać reprezentantów. W przeciwnym razie ta dyskusja będzie zbyt trudna do zorganizowania tak dużo ludzi. Więc zdecydowano, że każda ze stron wybierze 4 reprezentantów spośród tych archatów, więc w sumie będzie ich 8. 4 z Indii Wschodnich, 4 z Indii Zachodnich. I tutaj różne teksty podają różne ich imiona. Różne teksty Vinai podają tutaj różne imiona owych 8 archatów. Więc mamy różnice, ale możemy je jakoś tak więcej rozróżnić, więc jeden z nich nazywał się Sabbakamin. Sabbakamin, w palijskim Sarvagamin. Następnie mamy Rewatę, Sambutę, następnie Samyasia, Sumana, Sala, starszy Kudja Sobhita oraz Vasabhagamika. Tych starszych, to jest 8 starszych. I oprócz nich był również Ajita. Ajita był wyświęconym mnichem zaledwie 5 lat, ale był bardzo dobrym nauczycielem i miał szczególnie był uczony w Vinai. I dołączono również jego jako osobę, która będzie rozkładała maty dla uczestników i ostatecznie łącznie było ich 9. 9 debatujących. Więc 700 to było jednak za dużo, trudno byłoby taką dyskusję zorganizować, więc ostatecznie wybrano 8 reprezentantów plus owego jednego dodatkowo, który był 9. I ponieważ tych 9 archatów reprezentowało 700, dlatego czasami nazywamy tę radę jako Radę 700 archatów. Czasami Radę 700 archatów, czasami po prostu mówimy Rada z Wajsiali, buddyjska Rada z Wajsiali. I ta rada
ponieważ głównym, pierwszym powodem była kwestia przyjmowania czy też nieprzyjmowania złota i srebra, to od tego zaczęto dyskusję. Od tego zaczęto dyskusję, ale również przedyskutowano łącznie 10 punktów, ponieważ było to 10 zachowań, czy 10 rodzajów postępowania, które praktykowali mnisi z Wajsiali i to stało się ostatecznie tematem całej tej dyskusji. Więc teraz musimy tych 10 punktów sobie omówić. O co chodziło? To jest bardzo skomplikowana rzecz. Dlatego, że różne teksty Vinai bardzo różnie mówią o tych 10 punktach i chyba nie będziemy przez to wszystko przechodzić, bo nie jestem pewny, czy to w ogóle będzie nam przyniesie nam jakąkolwiek korzyść, żeby to wszystko tak dobrze omówić. Skupimy się na tym, jak Theravada je przedstawia, a także w tekstach Mula Sarvastivady tybetańskiej w pomniejszych zasadach. Więc z tych 2 punktów widzenia sobie omówimy tylko. Więc zaczniemy od 10 działań według Theravady. A więc szkoła Theravady mówi o pierwszym punkcie, czy pierwszym działaniu, to w sanskrycie czy w pali to jest Singilona Kappa. Chodzi o sól, Więc mnisi zaczęli przechowywać sól w pojemniku zrobionym z rogu krowiego. Pytanie było, ponieważ pierwotnie mnisi nie mogli przechowywać jedzenia, musieli je zjeść natychmiast po uzyskaniu, więc ci mnisi w Wajsiali zaczęli przechowywać jedzenie i dodawali do niego soli i dzięki temu w takim pojemniku zrobionym z rogu krowiego to pożywienie można było dłużej trzymać. Drugi punkt to tak zwane 2 palce. O co chodzi z 2 palcami? Chodzi o mierzenie czasu, ponieważ mierzono godziny i minuty, patrząc na tarczę zegara słonecznego, jak padał cień. I jeżeli tak się zdarzyło, że nie jesteśmy najedzeni, ale już minęło południe, i jeżeli cień, który nam określa, że już minęło południe, pokazuje nam, że już jest po południu, ale jeżeli ta szerokość tego cienia nie przekracza szerokości 2 palców, to jeszcze można jeść. Czyli jeżeli jest mniej lub tyle, co 2 palce zajmą tę szerokość, to jeszcze można jeść. Więc to była kwestia tak zwanych 2 palców. Trzecie działanie to było to, czy mnisi z Wajsiali zaczęli praktykować coś takiego, że po zjedzeniu jednego posiłku szli do drugiej wioski i tam zjadali drugi posiłek. Więc kwestia, czy to jest dozwolone. Więc nie można było zjeść 2 razy posiłku w tej samej wiosce, ale mnisi zaczęli praktykować coś takiego, że szli do drugiej wioski i tam również otrzymywali i zjadali posiłek i nie uważali tego za upadek, nie uważali tego za wykroczenie. 4. punkt to kwestia miejsca. Chodziło o to, że mnisi bikszu znajdujący się w jednym miejscu, w jednym jakby określonym miejscu, ogrodzonym miejscu, mogli się spotykać wszyscy razem. Chodziło o tak zwane wielkie miejsce, około 10 kilometrów prawdopodobnie. 10, 11, może 12 kilometrów średnicy, może jeszcze więcej. I ci mnisi, ci bikszu, którzy się znajdowali w tym miejscu w zasięgu może nawet 18 kilometrów, trudno było ich czasami zgromadzić wszystkich razem.
Więc mnisi w Wajsiali uznali, że nie wszyscy mnisi, którzy mieszkają w jednym tym miejscu, muszą przyjmować sodziąg. Czyli mnisi z jednego miejsca, z jednej lokalizacji, nie wszyscy musieli przyjmować sodziąg, czy w sanskrycie uposadha. Dzisiaj mamy zresztą podobną praktykę. Dawniej było tak, że wszyscy ludzie, wszyscy bikszu, którzy się zbierali razem w jakiejś lokalizacji, wszyscy musieli mieć sodziąg, wszyscy musieli przyjąć te ślubowania. Więc była kwestia, czy to jest właściwe, że pozwala się, aby niektórzy nie przyjmowali tego sodziągu? Czy można zrobić wyjątek? Kolejny punkt, 5, kwestia zgody, ponieważ sangha prowadziła również pewne interesy i teraz jeśli chodzi o sodziąg, jeśli chodzi o odosobnienie pory deszczowej, były pewne restrykcje, ale w pozostałych wypadkach mnisi robili różne rzeczy. Nie musieli wszystkiego robić razem i nie musieli się zbierać. Mogli prowadzić swoje własne działania. I teraz pytanie było, czy mogą to robić i czy potrzebują pozwolenia na to. Więc mnisi w Wajsiali uważali, że nie wszyscy, nie cała sangha musi wydawać pozwolenie na to, żeby niektórzy mnisi robili coś innego. 6. punkt to tradycja. W oficjalnym przekazie mówi się, że chodziło o to, czy należy praktykować i prowadzić takie samo postępowanie jak nasz nauczyciel czy nasz opat. Czy jest dozwolone, aby kontynuować dokładnie takie samo postępowanie jak u nich, jak oni to robili, nawet jak ich już nie ma, nawet jak już zmarli. 7. punkt to dotyczył kolejny punkt dotyczył soku z kokosa. Chodziło o to, czy wolno jest pić taki alkohol, który się tworzy z tego soku kokosowego, albo tak zwane wino palmowe, albo jeżeli to był jeszcze nie sfermentowany, albo częściowo sfermentowany sok kokosowy, czy można było to pić. Kolejny punkt to mata, czy kiedy szyto maty, czy może ona być dowolnego rozmiaru. I mnisi w Wajsiali uważali, że tak, jeśli nie jest obszyta po bokach. I ostatni punkt to była ta kwestia złota i srebra, o którym mówiliśmy. I jeszcze była kwestia tego, że maślanka mogła być pita, kiedy nie jest wstrząśnięta. Więc to dość skomplikowane rzeczy, ale inne źródła mówią trochę inaczej o tych punktach. W ogóle mówią o zupełnie innych 10 działaniach. Więc według Mula Sarvastivady mnisi z Wajsiali wykrzykiwali alala. I teraz pytanie było, czy to jest w ogóle właściwe, żeby mnisi w ten sposób, żeby taki okrzyk wydawali. Czy mogą to robić, czy mogą mówić alala. W tłumaczeniu chińskim
który w tym tłumaczeniu chińskim mistrza I Chinga mowa jest o tym, że że kwestia tutaj była o tym, o tym, że coś jest niedarmiczne i nie ma na to zgody, że coś jest niedarmiczne i jest na to zgoda, czy też coś jest darmą, ale nie ma zgody na praktykowanie tego. I kwestia była tego, czy te właśnie zachowania pasują do którejś z tych kategorii. A więc taka praktyka jak wykrzykiwanie alala, czy to jest coś niedarmicznego? I to jest jakby takie wykrzyknięcie oznaczające zgodę, przystanie na coś. Według Mula Sarvastivady drugim z tych 10 niedozwolonych działań było to, że mnisi z Vaishali pozwalali, aby mnisi, którzy się znajdują wokół nich, radowali się że można było wyrazić zgodę na coś poprzez jakby pokazanie radości. Jeżeli ci mnisi, którzy to robią, znajdują się w zasięgu wzroku. Następnie pytanie dotyczyło, czy mnisi mogą kopać ziemię gołymi rękami, czy też mogą innym kazać kopanie ziemi gołymi rękami. To był trzeci punkt według Mula Sarvastivady. Czwarty dotyczył znowu właśnie soli, więc chińskie teksty mówią o tym, że mnisi używali takiej rurki z bambusa, w którą wkładano sol, no po prostu taka solniczka była. I pytanie było, czy można jej dotykać własnymi rękoma, czy też trzeba właśnie korzystać z takiej rurki, czy można było konserwować jedzenie za pomocą soli. To był ten czwarty punkt. Więc Theravada twierdziła, że można właśnie trzymać sól w pojemniku z rogu krowiego i można w ten sposób konserwować jedzenie. Następnie była kwestia podróży. Mnisi z Vaishali udawali się ponad 1,5 mili i to był taki odcinek podróży, który był dozwolony, czyli jedli w jednym miejscu, następnie udawali się do kolejnego miejsca oddalonego 1 milę czy 1,5 mili i tam znowu jedli. I teraz pytanie, czy to jest dozwolone. Kolejny punkt, 6. Trochę się chyba nam tutaj pomyliło, więc musimy się cofnąć. To znaczy to, co przedstawiam na planszy i to, o czym mówię, jest trochę niezgodne ze sobą. Ale przechodzimy do zasady 2 palców. To kolejny punkt. Jeżeli ten... Więc poprzednio mówiliśmy o tym, że te 2 palce dotyczyły miary czasu, że na tym zegarze słonecznym szerokość 2 palców pokazywała, czy ten okres po południu jest jeszcze dozwolony, że można jeść, czy też nie.
This is koder shtuwa. Ta tene tere. I to jest łatwe do zrozumienia. Nebe ruwa sade. Nebe ruwa sade yangba jengi gyalonam. Więc kwestia dwóch palców. Kolejna kwestia to jest to, że mnisi z Wajsiali pili alkohol, tak jak insekty, tak jak owady na kwiecie lotosu i że było to dozwolone w czasie choroby. Był to alkohol, który był rozcieńczony z wodą i można go było podawać ludziom, kiedy byli chorzy. I w związku z tym taki rozcieńczony wodą alkohol dla bikszu, którzy są chorzy, był dozwolony w Wajsiali. Powodem tutaj była choroba. Jeżeli jest choroba, można ją leczyć. Kolejny punkt to jest czy można było mieszać ze sobą mleko i jogurt i zjadać w nieodpowiedniej porze. W chińskim tłumaczeniu mowa tutaj jest o tym, że mleko rozcieńczano wodą i również pito takie mleko o niewłaściwej porze. Czyli w chińskim tłumaczeniu zamiast jogurtu mamy wodę i pytanie było, czy można taką mieszankę pić o nieodpowiedniej porze. Czyli to było znowu coś, co robili mnisi z Wajsiali. Czyli chodziło o to, że nie wolno jeść po południu, ale czy mleko rozcieńczone z wodą jest w porządku. Następny punkt dotyczy znowu mat, czyli maty, którzy mnisi mieli, które były szyte. Według tłumaczenia tybetańskiego bikszu z Wajsiali używali mat, które były łatane takimi paskami, które były mniejsze bądź takie jak dłoń Tathagaty. Natomiast one powinny być tak naprawdę większe. Powinny to być paski z innych szat, starych szat i następnie dawano je na nowe maty. I teraz pytanie dotyczyło tego, czy one mogą być większe czy mogą być większe od dłoni Tathagaty, czy też czy mogą być mniejsze od dłoni Tathagaty. No i ostatni punkt to była kwestia złota i srebra, ponieważ mnisi w Wajsiali robili coś takiego, że brali miski żebracze, bardzo je pachnidłami, perfumami je nacierali, również je dekorowali pięknymi kwiatami, więc te misy bardzo ładnie wyglądały, bardzo ładnie pachniały i mieli ze sobą te misy i to wyglądało tak, jakbyśmy na przykład na bardzo pięknej poduszce, tak jak się niesie relikwie, nieśli na takiej pięknej poduszce takie piękne misy i udawali się, chodzili po ulicach, po alejkach i kiedy ludzie podchodzili, mnisi mówili do nich: słuchajcie, ludzie, inteligentni ludzie z Wajsiali, ludzie z innych regionów, z innych miast, cokolwiek włożycie do tej misy, to jest bardzo dobra misa, cokolwiek włożycie do tej misy, przyniesie bardzo dobry rezultat, wielką korzyść. Jeżeli wsadzicie tutaj klejnoty, złoto i inne cenne substancje, będziecie jeszcze bogatsi. Więc z tymi pięknymi misami bikszu prosili nie tylko o jedzenie, ale właśnie o drogocenne substancje i to było ich praktyką i tutaj było pytanie, czy to jest praktyka właściwa.
Tych 10 niedozwolonych działań określano jako niedozwolone według tradycyjnej Vinaya i pytanie było, czy można je dopuścić. Mula Sarvastivada w tych pomniejszych tematach tak opisuje owych 10 działań, 10 punktów. 사전 대변 뒤와이나 안자 추순 대변 뒤와이나 안자 다는 신기 지 내된 대변 뒤와이나 안자 탐지위원은 뒤와이나 안자 시탐지위원은 뒤와이나 안자 상월로 나올래야 다 시주 Więc czy patrzymy na to z punktu widzenia Theravady, Samantapasadiki, czy też 10 agam Sarvastivady, one są dość podobne, ale można też patrzeć na to z innego punktu widzenia, czyli tak jak patrzy na to, tak jak opisuje to Mula Sarvastivada, tybetańska Mula Sarvastivada, Vinaya Mula Sarvastivady, jest właśnie, są te różnice.